Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba lɛr mɛ ba jɛ liŋ. Nɛr yɛn i̱ dial kɔn tin la bi kä Nuer Online TV channel ɛn lar yɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱p dan kui̱n ɛ support kɛ jɛ kɔ liŋ yɛn tin kɔn tin lan kan ŋuath mɛ. Gua ɛn bia kä mal kä Nuer Online TV. Ɛn däman duni cäŋ Kuɔth Nyak. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ cholera. Ŋäc kɔn juey dan ci South Sudan däk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ. Juey cholera min jekɛ kɛ math pi̱i̱ni ti tekɛ niɛt kiɛ math pi̱i̱ni ti jiäk. Math pi̱i̱ni ti ci gɔw kiɛ mi cam kɛ mi̱eth mi kɛn tuak kiɛ mi̱eth mi ka̱n rialikä gua. Ɛn juey mɔ cɛ la juey mi jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tämɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Tëë mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn itin kɔn ti la Minister of Finance and Planning. Ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 1 billion South Sudanese pound ci kɛn rialikä ko ba juey mɛ ba jɛ joc rɛy wec kä South Sudan. Cholera duɔ̱ɔ̱p ɛ jek ɛ jek math pi̱i̱n ti jiäk ce̱tkɛ mɛn cä lar yɛn ɛ wen. Ɛn cholera la kɛɛp ɛn ji̱ ben ji̱ muc kɛ bɛc jec, jɛn la thuk ɛn pi̱w pua̱nydu. Pi̱w pua̱nydu bɛ kɛ thuk mi cɛ kɛ thuk yɔp bɛ cu puɔ̱nydu. Kä ɣöö bɛ ji̱ jak, bɛ ji̱n jak, bɛ ji̱n ɛ nuɛɛt kiɛ bɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ thuk kɛɛliw ɛ mɛn mi cɛ ji̱ näk. Duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ thilɛ wäl mi te kudu. Ce̱tkɛ ɣöö nɛ kɔn ŋuan ti kɛn kä remote area kiɛ gua̱a̱th mi thil hospital kiɛ thil duel wal kiɛ thil wäl mi jek kɛn ɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö dee kɔn ruac kɛ kɛ bä, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ruac na kɛ jɛ dɔ̱ŋ thil raan yio̱w kä jɛn dɔ̱ŋ cɛ ji̱ kɛp. Kiɛ cɛ raan kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä kui̱c duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ der juey mɛ der jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ji̱n der pi̱w ti leth leth kiɛ pi̱w ti ca liɔm kɛ katdɛ kiɛ pi̱w ti ca moc kɛ thokär, der raan der kɛ math. Kɛ ɣöö dee ji̱ kulɛ naŋ gua̱a̱th mi tɔt. Ala jɛn cärɛ kɛ mɛn cɔal kɛ curbuk milɛ, kiɛ katdɛ kɛnɛ thokär dan ca liɔm ala ka̱m kɛ raan duel wal kɛ ɣöö bɛ ji̱ bɛ jɛ kɛp. Kɛ ɣöö bɛ wä raar mi di̱i̱t bɛ jɛ kulɛ kɛk. Kɛ ɣöö jɛn jekɛ jɛ kɛ math pi̱i̱ni ti jiäk go̱o̱ri jɛn ɣöö dee pi̱w dee ka thɔlkɛ. Mi nyothɛ ni ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee jɛ gaŋ kɛ jɛ mi nani kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee ri wäl dee ri jɛ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ruac ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kumɛ South Sudan ɛn itin kɔn tin yio̱w piny diɛn ci kɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ kui̱ juathä dan ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko̱n näk ɛn itin ŋuan lɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ɛn cholera, juey cɔal kɛ cholera. Ci South Sudan cɛ jɛ lat ɛn nɛnɛ ɛn itin kɔn in yio̱w piny diɛn kɛnɛ planning kiɛ Ministry of Finance and Planning ci kɛ lat ɛn ɣöö kɛn ci kɛn yio̱w ri cuɔp kɛ mi billion 1 kiɛ 1 billion South Sudanese pound kɛ yio̱w ri ŋuan lɔ̱ŋ mi lar kɔnɔ. Ci kɛn kɛ rialikä ci 1 billion ci dollar, South Sudanese pound. So kä yio̱w ri tɔ̱ ca guic ɛn ɣöö ba la̱thni kɛni, ba la̱thni kɛ kä jɛn juey cɔal kɛ cholera mɔ. Mi ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ lat nɔnɔ. Ɛnɔ. Ram dan la Under Secretary of Ministry of Health, Doctor Harriet Pascual Okello, cɛ lɛr mi ci nɛmɛ cɛ jɛ lat ɛ jɛni ci nɛy fund kiɛ yio̱w ti ca rialikä kɛ ɣöö ba cholera ba jɛ joc ci nɛy kɛ rialikä. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn jek cholera nak kɛ jɛ, ɛ jɛni ba ti gɔw ti dɔ̱ŋ dee cholera dee joc kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan gua̱a̱th dan ɛn tuɔɔk kɛ thi̱n, ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn rialikä kɛ yio̱w ti kɔn ikɛn kɛ rialikä gua̱a̱th mɛ cikɛ yio̱w ti kɔn cɛ lat ɛn ɣöö cikɛ 1 billion South Sudanese pound. Ci kɛn kɛ rialikä kɛ ɣöö ba juey mɔ ba jɛ woc ɛnɔ. Kɛn yio̱w ti ca lat ɣöö ba kɛ naŋ rɛy wi̱i̱ni, ca bi ka̱m ni kɛn a duŋni ɣöö ba wal tɔ̱ ba kɛ kɔk ɛnɔ. Kɛ wal cholera kä tɔ̱tɔ̱ ba kɛ kɔk ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat. Ci kɛ lat bä ɛn ɣöö kɛn, cikɛ rɔ rialikä lo̱ŋ kɛ ɣöö ba juey mɔ ba jɛ naŋ kä lap kiɛ ba jɛ tɛth kiɛ ba duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee jɛ mal ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ci kɛ lat ɣöö ba jɛ go̱r. Ɛ nyɔk ɛ kɛn bikɛ wal tin kɔn in dɔ̱ŋ, pi̱w, ala pi̱w tin kɔn in mathkɛ, ci dee pi̱w ti kɔn in jiäk, ci kɛn guic ɛn ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kä thiec kɛ jɛ, bikɛ pi̱w ti wiec wiec kiɛ pi̱w ti gɔw, ti ci raan cɛ juey mɔ cɛ jɛ dee jek kɛ jɛ, ci kɛn lat ɣöö bi kɛn nɔmɔ bi kɛn rialikä. Ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee na rɔ ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee pi̱w tin thiee kɛ na dee kɛ thɔl, kiɛ mi tëëk kɛ wäl mi dee la rɛy pi̱i̱ni kä ɣöö dee juey mɔ, ɛ dee kul nan kɛ na, ɛ kɛn kɔn ɛ thi̱n, ɛ rial ni rot a kɛ kɛ ɣöö ba tin diaal ɛ kɔn tin dee juey mɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ, ba kɛ rialikä. Yio̱w ti kɔn ca ŋun ɛ la 1 billion South Sudanese pound kɛ yio̱w ti mɔ ba juey mɛ, juey cɔal kɛ cholera, ba jɛ woc kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn ti ŋuan lo̱ŋ ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ, gua̱a̱th mi mɔ kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi la lɛr tin kɔn tuɔk kɛ kui̱ cholera la ka liŋi, ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ca case ni ti ŋuan ti cuɔp kɛ 13,225,000 kiɛ nɛy ti ca kɛp, juey cɔal kɛ cholera ti cuɔp kɛ 13,000 kiɛ 13,000, cir mi jɛ lat dan, oh, no, sorry. Ala 19,320, 19,320 kiɛ 19,360. Tuɔk ni kä pay kɛl, ɛmɛ ɛ wa ca ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ca lat. Ca kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nɛy ti cop kɛ di ca käp ɔ nɛy ti 150 ni ku da̱ŋ di ku jiɛn da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti ca käp. Ɛ juey rɛy wec kä South Sudan ɛ la juey cɔal kɛ cholera. Kä rɛydiɛn wa ci nɛy ti kɔn ci li̱w kɛ nɛy ti ku da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ jiɛn diɔ̱k wi̱cdɛ ŋuan kɛ nɛy kɔn ca näk ɛ cholera. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bi lia̱a̱ bɛ ɣöö nhiam ba juey ɛmɔ ba yi̱ ka̱p thia̱k kä bä naath bi kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ woc kɛ jɛ, bi kɛn rialikä ce̱tkɛ mɛ ca yio̱k ŋun ɛn tämɛ. Ruac ɛmɛ lat kɛnɛ kɛ January 13, 2025, kiɛ cäŋ kɛ 13 pay 1 ruɔ̱n 2025 kɛ ɣöö ba juey ɛmɛ juey cɔal kɛ cholera ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö juey ɛmɛ näk na ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wi̱i̱ tin kɔn ɛn kɛp juey ɛmɛ na thi̱n. Kɛ wi̱i̱ tin kɔn ɛn thiek kɛ gua̱th pi̱i̱ni kiɛ wi̱i̱ tin kɔn tin dɔ̱ŋ la ran amanhni pi̱w kui̱c ɛmɛ naan te thi̱n. Kui̱ jɛn ɣöö tëë dee jua̱thni kɛ yɔp bɛ wi̱i̱ a juey mi di̱i̱t. Guäth kɔn kɛp na thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ guäth kɔn tin ca wal cakɛ jek ɛnɔ. Ce̱tkɛ remote area ni guäth kɔn nan kɛ duel wal kɛ rɛ tɔ wa kɛn guäth kɔn tin jek juey cɔal kɛ cholera na thi̱n ɛnɛ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jek kɛlɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.